O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era rawataka na isoqosoqo ni lori ni usa dovu ena noda vanua na kena ca vakaveitaravi na misini ni qaqi dovu ena kena vale mai Rarawai e Ba. Me vaka ni sa sogo na iqaqi e Penang ena vuku ni vakacaca o Winston, e vakilai sara vakalevu na bi ni cakacaka ena iqaqi oqo mai Ba. Era bose vata ena nona lewena na isoqosoqo kei na vunivola tudei ena minisitiri ni suka, o Yogesh Karan. E sa na tekivu vakayagataki na tablets ena yabaki vou me vakaisosomitaka na textbooks. Oqo na itukutuku e vakadeitaka o Dr Mahendra Reddy, na minisita ni vuli, ka tomana ni oqo e tiki ni Digital Literacy Program ni matanitu. Ena yabaki vou era na tekivu taurivaka na Year 12 se fomu 6 kei na Year 13 se fomu 7 na iwalewale ni vuli oqo. Ena tiko ena tablets na itukutuku kece ka toqai tiko ena textbooks. Ena volia na matanitu na tablets. Rauta ni 300 na vakailesilesi ena Fiji Ports Authority era ciqoma na nodra bonisi nikua. Sivia ni 283,000 na dola ena saumi vei ira e 177 na vakailesilesi okati vaka casual staff, kei na 76 na cakacaka tudei e Suva kei Lautoka. Oqo sa ikatolu ni yabaki vakaveitaravi me ra ciqoma kina na vakailesilesi ena Fiji Ports na nodra bonisi, me tekivu na gauna e semati kina na veiqaravi oqo ki na kabani mai Sri Lanka na Aircan Spence. Ki na qito, e rau na cakacaka vata na matabose ni qito na Fiji National Sports Commission kei na Fiji Rugby Union me baleta na kena vaqarai e dua na daunivakavulici vou ni rakavi lewe vitu. Tukuna o Peter Macey, na iliuliu ni matabose ni qito, ni sa tiko na ilavo me baleta na daunivakavulici vou. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Kua ni guilecava ena Radio Fiji One kei na Bula FM, rawa mo na rogoca kina na matata ni tukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukeinikoro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi, nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.